Hingke lamsugono rona hanya hai ani YouTube channel lo hingke mo hingke wasani video se mane Facebook ko upload khaja YouTube ko upload khaja yang tong hata ka wansu kaje upload khai risugano hinai afro tamui tongo phungni 5টা pone 5টা tamni khe afro Junic fitness ni first anniversary celebrate khanya nai tongo do hingke wansuk laijak je 5টা o joto no gym o Junic fitness ni bwskango joma wnglainai je phungo khachik lainai ni ta wngkha se watai se wajak angkhe omo tini o je wansukmani wdang no wngya tobo jeba je anro call phai tongkha je mane phaisidi boi phaibai kya mane watui ni expect khaya je amsuk borok bangani hinai ang norok no thangai phunukgo bosuk borok bangkha do wansukmani le wngya himande kubui kongna amo wansuka 4:30 o bwsarkha do 4:30 o bwsawui 5টা o sogui nango wngkha bajago jotono 5টা o reporting time ta hingke 4:30 o bwsawui pone 5টা o sogui nani ta watui ni wawo thas thaklai langlio aswke wakha hingke sogui naimale kubui kubuna aswk borok kwbangma tok pura wansukhe jamsuk borok bangani hinai tei saka o bo tongo hingke watui thakte tamkha 6টা kakha 6টা phano thok khachik laiano hinai line bwskango kuthum baikha aste ulo bo phaikha wngkha hingke line bachalaikha heritage park jora khachiki thalainai hinai chonglai phaipro bo wngkha hingke thangpro bo phaipro bo khachiki no hailainai hingke aro to 6টা ni simi 8টা jora free wngkha aro no khachiki exercise kisa khailaiyano hinai thanglaikhা ta amo tamsa tingsono camera nukha aswk tongna rwngya bukhorok tamjani ule bole wngwi tongna rwngya wanle bawa seban dol khachik aro namosi lengna lungno silaiya darai lama odek malai khachik khailaikha wngkha hingke sokpailaikha heritage park o hingke hablai tabuk dol baksa khaiui wngkha habui lai kisa rest test khailaiui exercise hima kisa khailaiui wngkha 8টা ni se sikang oroni lamlilai sinai ta sanase rwngliya heritage park o thangya baloka bo busu bosor wngkha thangjagya afuru thangkha thalaikhai ta free me thwnglaikhai kisa swngbo bwkhacharaiba thwnglaijakha hingke aboni pore hinjakha je exercise khainani phaibai di jotono line bachalaidi hinai hingke jotono jar line bachalaikha thik mate thik hingke kisa misa exercise khailaikhা hingke aboni yagulo hingke photo kisa nana hinai bwchalaikha mane ikota chwngli borok kotorba photo bwjakna hinai gana tongphaibai acha o hingke aboni yagulo photo ako bwjakbai phailaikha hingke o jaga photo hingke jara 1 year kajak membership jara hachar khaipainai rok hingke tabuk khe cake ralaikha aboni yagulo jara 1 year kajak jara ukojak rok ukokha angkha 1 year kakhaba hingke bon mangkha hingke tei plant dahin amo mangkha buphang khum dahinai tamhornai saimanya hingke aboni yagulo chalainani bagui line bachalaijak chalainani bagui bainila haising tongphibra chalainani bagui hinai chamungo tam tongna rok nugui mankhana amsano.